Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 5 akan mendemonstrasikan pembuatan ramuan jamu batuk pilek dan sakit kepala. Saya sendiri sebagai Ramadanawati dan rekan saya ada Dr. Selvi, ada Mbak Clara, ada Mbak Ovi, dan ada Mbak Indriani. Berikut alat-alat yang akan kita gunakan dalam pembuatan ramuan jamu batuk pilek dan sakit kepala. Berikut bahan ramuan untuk meredakan batuk pilek. Ini jadi gelap doang. Gimana sih? Udah angin. Iya betul Pak. Kalau yang nyeri kepala apa sudah selesai? Lagi disiapin lagi persiapan bahan Pak. Dibakarnya berapa lama ya Pak ya? Ini sampai mengeluarkan gelap. Oh. Setelah air mendidih, kita kecilkan apinya. Lalu kita masukkan jahe yang setelah digeprek. Ini juga enggak. Kakak dulu. Setelah semua bahan tercampur, kita aduk dan kita tunggu sampai air menyusut sampai setengahnya. Tangannya Pi. Kita saring airnya. Ramuan untuk batuk pilek telah selesai dan siap untuk diminum. Mantap.